Tribunál Distritál Dili sei afilia naran ba fali Tribunál Judisiáriu Primeira Instánsia Dili. Informasaun ne'e hato'o husi Juís Administradór Tribunál Distritál Dili, Afonso Carmona, ba jornalista sira iha Tribunál Distritál Dili, Colmera, kuarta-feira, loron 1, fulan Marsu, tinan 2023. Juís Administradór Tribunál Distritál Dili, Afonso Carmona, esplika, Tribunál Distritál Dili ne'e funsionál iha tinan 2000, ho regulamentu UNTAET nian. Juís Administradór Tribunál Distritál Dili ne'e dehan, Tribunál Distritál Dili uza regulamentu UNTAET nian ho tempu ne'ebé naruk. Entaun iha tinan 2021, prevee ona lei númeru 25/2021, atu troka naran Tribunál Distritál Dili ba fali Tribunál Judisiáriu Primeira Instánsia Dili. Ne'e tribunál ne'e funsiona desde 2000, i ho regulamentu UNTAET númeru 11, i ne'ebé nia fahe ba tribunál distritál sira, ho tribunál rekursu. Entaun ho lori tempu naruk, tinan 21 ona. Entaun, ho lei númeru 25/2021, kona-ba estatutu organizasaun judisiária nian ne'e. Entaun ho ne'e nia muda fali liafuan distritu ne'e, sai fali Tribunál Judisiál Primeira Instánsia. Entaun ho ne'e, lei ne'e aprova 2021. Entaun, tribunál tenta, lori tempu iha tinan 2002 to'o 22, no, 2002, 2022. Agora to'o 2023, agora fulan Marsu, Tribunál Supremu, Tribunál Rekursu, tenta halo mudansa iha títulu Tribunál Distritál atu ba fali Tribunál Judisiál Primeira Instánsia. Tuir Juís Afonso Carmona, mudansa ida-ne'e tanba lei mak haruka, nune'e tribunál aplika tuir lei ne'ebé mak iha ona. Aleinde ne'e, razaun muda naran TTD tanba hanoin balun husi reguladór sira-nian, entaun muda fali husi TTD ba Tribunál Judisiáriu Primeira Instánsia Dili ne'e válidu ba tribunál distritál sira seluk. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post.